Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chv̀ng ma. Dèní tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà cv̀mré nvng cing we dv́ng bø̀ngteriò lvpat mvshǿl nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tìyø tiq taq svra mòngmit yoí dvshvngò we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèní tá lú nì we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màtí lèga 7 tut 15 ciq kèní 20 ciq vdòng taq shǿngshí tø̀ng vní pv̀n dang kèní shvdǿm we mòngkà svng yv́ng lúnshìe. Mvdøng mvman we kàdvtutshúrì svng Yesuí kàshvbóng kèní vtà nò we dang tá lú nì we gø íe. Yesuí nø vyv̀ng pòr gwāshì nø cvtlv́m dvkv́ngshì we vyit rì svng vyáshìlv́m dvkv́m we íe. Mvdv̀mram kèní vyv̀ngaq nò dvgvp jàng laqyà shvla nøt mvcø̀n shvla dø vsvng rìí lvlv́naq nò dø wáshì vsvng rì kaq vyáshìlv́m dvzv́rrì kaq shvdøm rà we íe. Vrá nø bìmshí nø bv̀nghǿ póng taqkèní bv̀nghǿ shǿng taqkèní gø nv̀mgweshí røpmv́m mvlúnshì we dø shvla we shǿng kèní shvla we shǿngshí zí we dø màshvla we shǿng kèní nø màshvla we shǿngshí ni zí long we svng gø shvdǿm we íe. Nøngmaqò lvpat tvrà taq gø mvdøng mvman we kàdvtutshúrì profet Farishirì dø í we vsvng rì kaq vyáshìlv́m vdèò kv́mnøt tvrà nø vléshì we tvrà svng màyuqlv́m dèníò mòngkà taqkèní shvdøm we íe. Mòngkà tashàì we nv̀mchvng rì shvngbe gø shǿng shvlá kèní shí long we shǿngshí shvlá rì bø̀n lúnlv́m gvray ang jejú vdòng taq dvzaq dvkv́ngshìlv́m wàí wvng nø dèníò mòngkà taqkèní dvtit tvlē we yv̀ng nà rwe shvngbe kaq svng pàmvrà. Shvngøt angkang pè Yehowaí nø ngà tvrà shvngbe gø sháò we. Døngman tvrà taq ò tiqshálv́m rvt shvngshvr pvlacè ngà svng shèngøtne. Ang taq wa nøt nvng shvnøng, ang taq wa mvshvng. Akvt nø shvra poqí dvshvngò we cv̀mré nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá cv̀mré rì nvng ceng nø dvtit tvlē shv̀ngkà taq nø cv̀mré rì svng zøtnøt v̄llv́m dvpvt angpè angmè maqí kadø shvngøt dvtú rà we dang. Dèni nø cv̀mré rì svng zøtnøt v̄llv́m dvpvt angpè angmè maqí kadø shvngøt dvtú rà we dang nvng ceng nø tiqdongcè dvmv̀nlv́m íe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq angcǿ angcèrì svng shvngøtlv́m nøngmaq angpè angmè rì taq døngjá vl dø tiqdvchá vsvk cv̀m we rvtø̀ húm wa we chø̀m taq vl we rvtø̀ zøtnøt v̄llv́m dvpvt shvlá màchacè shvngøt dvtú ràe. Angpè angmèí yadø tøpni tøp wa shvngøt lúnò we í nìnø cv̀mré té lóngì dvgvp gùlhøm taq shvla we dvchøng yv́ngshá daqò nø ang lvpat taq cìmcaq mòngzø̀l dvzv́l lúngò nø vl byo longe wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Dvgá dø̀ngku gvzà vl we vdòng taq vdè dø̀ngku shvdøngshì nø cv̀mré dvkùm dvté lóngò dvgvp shóngnøt vl we rv̀mnvng rv̀mboqrì svng vtolv́m shvngøt we dang gø gvzá vchvk we yadang taqkèní zøtnøt vl dvzv́l we tiqdang gø íe wa lòng svng gún dvtup lúnò we íe. Vpǿ we pèmè vnvm chvngmaq nøngmaq angpè angmèí cv̀mré rì svng shvngøt dvtúlv́m døngjá vl dø tiqdvchá cv̀m we rvtø̀ taqkèní angmaq vdè vgo mvcì zv́ngshì høq shvngøt dvtúò nìnø té gvzà shvlae. Pàwálv́m wani cv̀m we rvtø̀ taq nø gvzà sháyòr we rvtø̀ í rvt nø íe. Tiqmaq angpè angmè maqí nø cv̀mré í rvt shvngøt dvtúò nìgø shálv́m mø̀í wa nø angmaq wá neshì dø v́m mvyǿ dø vl mvyǿ dø vl dvzv́l we angpè angmè maq gø vl we svng yv́ng lúnshìe. Yadø vl dvzv́l we í nìnø mèpvng angpè angmè maq vdòng taq gø mòngzø̀llv́m màvl nøt dvshàlv́m í daqe. Mèpvng taq lvjø̄m mvbru we cv̀mré rì í longe. Angmaqò vgo mvcì nvng nvrø̀m dòng taq shøpshì høq shvngøt dvtú leq lúnnøng we mvdv̀mø cv̀mré rì nø cv̄nshì shú íe. Nøngmaq angpè angmè maq nø shvngøtshú shvrarì íe wa sháò høq angmaq nvrø̀m taq zv́ngshì høq shvngøt ràe. Yalòng gø mvdø̀ng mvdaq shvngøt dvtú rà we tiqdang í dárì wa lòng svng pv́n vshøtlv́m wàí. Tiqkvt lakvt shaqré rìí mvshǿng mvwv́mshì we tiqpv̀npv̀n chá vle daqò rvtø̀ taq ang vráshì we rv̀mnvng rv̀mboqrì kadø í we vsvngrì nvng vráshì we svng gún dvtøp mò nø màshvla we màshvla vsvng mvgv́mrì nvng vráshì nìnø zv̀n dvtut angmaq nvng màvráshìlv́m nv̀nggùn zí dvshvt dvtú shvngøtlv́m vchvk we svng nv̀nggùn zí kà íe. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà. Vshvng nv̀msvm mvtø̄í wvt we nv̀mpvcè rvgaq tvng mvdv̀ng tvngshaq nvpnø nv̀mbø̀ng cèrì dvhø̀ lv́ngshì we nv̀mpvcè Yo vtvng we nà olap vne. Dvrvm nøng tani shonga mi nà puse. Kadø í nø vma mami ma. Nami gvngke o dvkø shira ma a. Dvsha dvre nà o lvpane. Nøngmaq lvpat gø nà pvwase dø tiqlvng se wa shae. Svncha í we lvpat taq kangpe ang nvsani. Shong nø mvlvm mì nvng pvse dø mèílvm rvt dvzá shae. Rvtø̀ vrvm wvn nvng pvse dø ílvm rvt dvzá shae. tiqkvt bø̀ngtèrìò lvpat mvshǿl svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà dèni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿl wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq gø yà ngì we Saint Simeon ò lvpat mvshǿl svng tāshìlv́m wàí. Saint Simeon nø Cleophas ò angcè pè gø íe. Yesu Kristu ò angnvm vdu pè gø íe. Mati nvng Mako kàru taq Saint Simeon ò angmè nø Yesu angmè Mari ò angnvm mè íe wa nø vrūshaq íe. Dvzv́rrì 72 gø kèní tiq gǿ gø íe. Yesu muqlàng svng lo we nvng shànshér pvlacè vtv́nshì ráì we tvrà rì taq vbáì wa nø yv́ng lúnshìe. Yesu Kristu shì yv́ng kèní zun bǿì mèpvng Emau tvrà ø Kristu nvng tiqdø zaqlè tvrà di we taq Saint Simeon gø vbá we íe. AD 62 nǿng Paska bóy taq Jerusalem svrado pè James svng Ju dvcìrì taqkèní shvt yà ngà. Àng nø Saint Simeon ò angnvm pè gø íe. Wervtø̀ kèní Saint Simeon nø angnvm pè shvrà taq tvlē rúng vdu yà ngì. Wervtø̀ rì taq nø shvngø̀mré svng angshvr vrvngshì we rvtø̀ í we taq vtù gvcvt we vsvng rì gø gvzà bung yà ngì we íe. AD 66 nǿng taq nø Gvray Gvsvngí Saint Simeon svng Jerusalem vrùllv́m í we dang kàdvtut ráà we gø íe. Jerusalem kèní 65 ming vcvr we Bela svng svrado pè Saint Simeon vcélshì nø vl yà ngì. 4 nǿng vlē ráì we kvt Titus tù gvcvt we cèl dvprì Yuda móng svng tuq ráì nø Yuda dvcìrì svng gvcvt lú ngà. Jerusalem svng shì màgvcaq nò we tø̀ pungwà shvlá døp wa ngò nø wewamà taq vl we vsvng rì kaq mvzvng vtìrì vgá mò weí dvkøq wàng svng vjøn lú ngà. Wedø dvkøq wàng vkǿn ráì weí vsvng kayarì shì ráì nø AD 70 nǿng taq nø Jerusalem wamà vrv̀lá mì we íe. Iwe kàngpè Yesu nvng coqcv́nrì lv̀ngdø̀m dørø̀m v́mpà v́m boy washì yà ngì we tø̀ngnø nø gvyaqshì we mvvl nø ngv́mshì ráì we íe. Wervt mvjv̀n zø̀m bǿì tø̀ taq nø weshvrà taq noqngø̀m tø̀ngnø ku vl ráì we íe. Wedø mvjv̀nrì zø̀m bǿì we rvtø̀ taq Saint Simeon nvng kv́m vsvng Ju dvcìrì tiqmaq nø Jerusalem svng vrá vtv́ng yà ngì. Dawi dvcìrì svng shaq nò nø gvcvt we rvtø̀ taq ø Saint Simeon tiq gø lutshì lún yà ngà. AD 112 nǿng taq nø Saint Simeon svng Irajan taqkèní tūng shvrúng yà ngà. Weshvrà taq mvmeni shvrúng bǿà mèpvng nø Saint Simeon svng wurgáng mvdv̀mø shvt yà ngà. Saint Simeon nø ang lvpat 120 nǿng høq gǿng yà ngì wa nø gø shá lúnshìe. Ang nø dvzv́rrì kèní lv̀ngdø̀m lvpat cúnshì ráì pè wa nø gø shá lúnshìe. Saint Simeon lvpat bé bǿì mèpvng nø dvzv́rrìò vbat bé bǿì wa nø vrùng we vl yà ngì. Pàwálv́m wani ang nø Yesu Kristu nvng tiqdø dvbùshv̀ng bv̀nlì taq vzø̀m yà ngì we tiq gǿ gø íe. Mòngkà tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe kaq svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zaywà tashì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pàmvrá. Gvray angcè pè Kristu taqkèní dvcì lvpat cúnshì rà we. Gvlv́m svmìí vwv́nglv́m rvt nøngmaq vbì gùrtø̀m yv́ng.